Jadi apa? Sini jajanan sing mampis, sini jualan sing mampis. Ini macam ini gitu. Ini begini apa ngorton? Dot. Apa nyilih pis? Dah kudiang, mai sebelah nih, mai, mai, mai. Itu benar. Oh, tukang talung lagi, Bang. Dot, niapanake pelalian, nanging tusing ngidang, tiang konét gajian. Halo. Yo, yo, yo. Dot, ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka, isin dompété bolong. Baliké ke salon, liang panak pelalian, meli bastungan sehan. Awak, awak, tidak, tidak, ye, ye. Nit. Ada munyi letak-letik, ada nak terang kiri, kilometer di sini. Awak, awak, tidak, tidak, ye, ye. Motoré makleti. Ya, makleti. Nangis, anjir bagi menangis. Karena jalan megaé, motoré sing isi lengis. Buang jadi, yang membuat ada bisa kesampingan. Ayo, Rai, balas. Ih, mula saja ngenah cantik, apa buin nganggo lipstik, mara tolih betén makatik. Awuk, awuk, cikidang, cikidang. Rai, orang makatik. Cerit. Cerit. Apa? Cerit. Cerit. Oh, aduh, sekali jijik. Cerit. Apa? Ada ané kecrat-kecrit. Apa? Ternyata cang anyang-anyangan. Yeay. Awuk, awuk, cikidang, cikidang, ye, ye. Oh, cek. Ini, ini. Balas. Salah, nah, salah, salah. Apa kena itu begini itu? Salah, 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 salah. Salah, salah, salah. Apa kena Cina? Coba yang kepisaga dajanan. Ternyata entu Prajapati. Ada lawang dia hanya masilihan. Aduh, lacur. Yang ide dulu. Aduh, lacur tiang ketunda. Coba jangan ngopi. Eh, kepot mulutnya. Digalang, digalang, ayo. Wéh, ya, dah, coba gedé, ya, Mang. Ya, aku pales. Kéngkén, coba, coba yang kepisaga delodan. Lah. Masang karung. Bangun cang ilih, sing bangun cang ilih. Sing bangun? Jadi ngonto, Ji. Bangun panak nih, 5% sebulan saja. Apakah saya? Coba yang ajak-ajak ané penting. Kenceng. Berapa sidang tuh dajan ya, Ibu? Beli. Ah, tuh masih jangan. Nih, pingsan, ini kena kalau layo. Eh, lu gudeg nih. Eh, beli, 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 beli. Niki ajangan kambing, ané mesemat kalih, niki ayam nih, ané mesemat tiga, babi, ané mesemat empat, ampun alih. Apa tuh? Ceper. Eh, jero beli. Oh, ini pedagang. Ini makan di kuda sih, di kuda. Hah? Di kuda sih. 2000. Tapi mudah nih. Oh, pedagang. Kuda sih. Bang tali. Lima tali nyongkok, kan? Jadi mau bangkas kan banyak mali. Nah, lima tali nyongkok dan sekali menjujuk. Itu kan ada nyi itu. Ada satu. Nasi. Pak Degi, Pak Degi. Apa nih? Ah, Pak Degi. Sudah promosi endorse. Endorse sih. Coba, coba, coba. Ini apa nih? Ini apa nih? Oh, ini nasi, nasi mie open nih. Niki nasi mek opat. Nasi mek tutu. Nasi mek opat di saya nih. Ada pipan ya. Oh, nggih. Wih, jangan, jangan. Aneh. Cepat, cepat, cepat. Masak Jono. Masak Jono. Kan ada nasi. Wah, gila ya, bahasanya. Sama, bro. Tahu apa bungut cabai kita, Wak? Jangan, jangan. Nih deh. Mana apa bungut, eh? Apa celak nggak, Mak? Lu ini paling los apa? Udah depan cak domain Dani, cak ada nanya mamah. Biasa dong dia kan mungkin sih ya. Sama. Apa lu apa mamah? Malah, malah kita ambil jadi 80 kilo, ya. Lu mau nggak? Sasana! Pak ada dia. Enak ya? Eh, nasi jembuan boleh. Jangan, jangan. Ini sing aneh, Bang. Ini sing aneh bareng, Mai. Ah, sing lama ya. Ini mangkok nih. Tadi mau apa bengu? Ya, padahal saja saya naik tuh. Orang tua saya. Lah. Ini mangkok. Wah, anu nih. BKB sini. Eh, ini fitnahnya. Masa nih, niki toya, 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 dumun toya. Uluk-uluk nih. Bau, bau. Ini bau. Bau, bau, baunya. Weh, apa adabnya? Iya, nika BKB, ayam. BKB, ini bau ini, Pipi. Eh, mau nih, gitu. Gimana? Itu wastafel lah, gua. Wastafel. Wah, mati cicing. Ada wastafel, bukan dia. Kambing. Ya, ya. Apa kambing nih? Jelek, ini bau nih. Weh, apa kambing masih ada jelema ya? Eh, jelema nih. Nih, bunyi kayak, nih, nih, nih. Ini di pekannya. Pekan Belak jauh. Sik, iki ayam. Guys, guys, ini. Guys, guys, ini ada jelema nih. Eh, eh. Jak nak muani, ci jak dua. Oi, eh, ci sama pes ke mana nasi pakai? Orang ini gratis lah. Eh, eh, ci. Eh, ini. Eh, ini nggak sama le. Ini nggak sama le, bayar. Macam si kaki, Pak. Lek-lek dulu. Saya ni muluk-muluk ni bagi jelek pekan ini. Maksud ni kayaknya. Ah, ini orang ada PKB, tapi jelema, no? Eh, PKB, tapi siapa yang maksud, Cek? Eh, nak muani, sing lah, sing gede, Cek. Ada bukti ni, mau jenang ini jelek, energi mau jelema. Yang kayaknya solah, Cek, Cek, ya, wah, arah. Aja, sing kayak gara-gara orang-orang wake mau Eh, eh, lapor, eh, ini, ini, suara di belakang ini. Ayo, lapor, lapor, lapor. Nah, lapor wake mau. Lapor ini. Lapor, ah. Lapor, ah. Aduh. Jero Desa, Jero Desa. Nah, ini naruh, nah, ini. Aduh, Jero Desa. Aduh, ampun, ampun. Ada ternyata nih yang kira, eh. Ngadep nasi bé jelema. Mangkok nasi bé jelema. Apa, Bun? Ngadep nasi mau bé jelema. Seperti? Yé, mangké dumun. Yang mau jakti-jakti ngadep ulam kambing, ngadep ulam ayam, orang yang ada jelema, kayak maksudnya. Eh, saya percaya aja. Aku deh. Eh. Au. Oh. Besekan cai mungkian. Yakti. Oh, sekan iki, sekan iki. Saya percaya, bro. Saya percaya, pergi, pergi. Pergi, pergi. Apa itu mana? Coba, coba. Pergi, pergi. Coba. Coba, eh. Lo bener banget gitu. Coba, coba, coba. Eh, coba, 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 coba. Coba, coba. Wah. Bukti ini nih, pedagang ini, tengah niki ngesok. Eh, tengah ya, nah. Pasti, ya. Pasti ngejari soleh-soleh. Jago sekan benar-benar kan nyak ya, nah. Eh, jero, dia nama dagang nasi, mau ulam ayam. Sayuwakti, apa nak jero memfitnah kenten, nak tiang jelek citra tiang sebagai seorang pedagang. Ayam apa mesti kacing gemuk ini? Mesti kacing. Haji, eh, nika nak kikil siap, eh. Untung mesti kacing. Weh, dia orang memfitnah. Mesti kacing, mesti kicil berbicara. Eh, loh, yang ini lawan kelemas. Sadang. Yén kéné unduké. Eh. Takon malu ya. Dija ya mang bé jelemané. Angona sarana ada di tengah bekana. Sumakira. Iya. Dija nyiman jelema ampahnya ngojek. Dan nika kambing, oh, Gero bapak dia Ki Balian Batur. Wah. Sunun Ki Balian Batur nih. Bang, Balian Batur nih. Nih. Oh. Asin, Bok. Bener, Bok. Nah. Betul. Saya nawang. Ya. Apan wus kaloka sira Ki Balian Batur nglarakan pangiwan panisian luhan rang jana. Bok tawang aé kebisané bapakné Balian Batur. Bok kenal ya. Bapakné sakti, panakné pasti bisa. Dongné panak I Balian Batur. Dongné panak Balian Batur, bener, Bok. Pasti bin lemu ada apa nih? Sida. Iya, iya, tinggi anu nasi miwah kuit lemu. Hah? Menawa yaya teka, wangké waduanku mariwanda di kanang mengui di raja merona tenang. Lah, kebur ji semua mengui, keranggon ji. Eh, awak ke jero ngomong nah. Pada nanang bisa ngeliat, dan orang panakné pakai bisa ngeliat nah. Jelas tuh. Yén nak kula jago, pasti jago kalah. Konden karuan. Apa? Inané kula, panakné pasti kula. Yén kéné unduk rai, raga ajak wak lo. Sekarang mau anak muda. Ya, ya. Yén kéné para dagang bang dadi madagang di Pekan Sawa, sinawung dadi negeri rasa Pekan Sawa. Ya. Ulian jelema apa sih? Naik apa dah naik biuta? Naik cemer. Eh, Ratu. Mau coreng nama baik nih. Ulah mesti. Mati. Duduk, duduk, duduk. Wah. Ya, kisah dah ini dagang. Dagang, dagang. Bang, bener lah, kare. Saya berangkat, dah. Hei, orang kan bapak ini. Ya, ya, ini ngebut. Ya. Eh, masuk, Pak. Ya, ya. Masuk, masuk. Gimana, masuk, masuk. Ambil, bro. Aduh, guru. Guru, guru. Tulung, guru, tulung. Tulung tiang, tulung, guru. Tuh, Bang. Yang belum mesti tulung, tulung, rame pekan. Niki